Комиын содӧ ОРЗ да гриппӧн нёрпалысьяслӧн лыд. Та вӧсна Юралысь корӧ олысьясӧс вакцинируйтчыны. Прививка вӧчӧма нин матӧ 172 сюрс мортлы. На пиысь 46 сюрсыс челядь. Вакцинаяс дасьтӧма талунъя штаммъяскӧд водзсасьӧм могысь. Конечно, для того, чтобы вакцина начала работать и эффективность вакцины была наиболее высокая, нужно прививаться вот сейчас, октябрь и первая половина ноября. Тогда действительно привитой наработает очень хороший ответ иммунный, и при заражении вирусом гриппа это будет либо без заболевания, ну, либо совершенно в легкой форме. Еще раз напомню, что грипп опасен не только сам по себе, но и осложнениями. Вакцинаыс Комиын тырмымӧн. Прививкаяс позьӧ вӧчны поликлиника, велӧдчанін, торъя ветлан инъясын. Бригадаяс тшӧтш ветлӧны и уджаланін да велӧдчанінъясӧ вермытӧмъяс дорӧ. Вакцинаыс мунас тавося декабрь 1-ӧд лунӧдз.